थाइना ममांगैदा लाइरबी लुख्राबी ममा मचा अमा लेरमी मखोय अनिसी यामना लाइरे सेटपा चाबा मनिंग थुंगदे ममाना अहल ओइदुना सुबा नोंबा ngamdrabada मचानुपाना ममा थाई नोंमा माना येनबा अमा पुरगा योनबा लागी माना असुम लाकपदा तुरेल खुंगनुंगदा कबुई नुपा खरना चावरबा लाइरेल अमा लांग थाक्तुना फारगा हाटकदबगी होटनरंबदु थेंगनरमी माना चंगसिनदुना इपाखोय मराइबक थीरबा लाइरेन असि हाटपीगनु थादोकपीखो मागी महुत्ता अइना पुरकलिबा येनबा असि लौबियु नुपा मचा अदुगी वादु कबुईसिंग अदुना यारदुना लांगदा थुरिबा लाइरेन अदु थादोकलमलगा हनखी येनबा योलगा चेंग वानदुना ममा मचा हराउना चागनी खंदुना लाक्लिबा नुपा मचा अदु येनबा पिथोखरबदा महाक मथ्वाय यामना वाना मयुमदा हलकले महांगना सुम लाकपदा लंबीदा मसक खंगदबा नुपा अमा लेप्तुना लेरमी मागी मनाक्ता चंगसिलक्लगा ngaikho nupa macha hairaki mabu kauriba masak khangdaba nupa asi ngasai kabuisingna lang thaktuna pharaga hatke tawramba lairen aduna onbani nupa macha nahak aigi itung ilau hairakpa magi wadu tabada lukhrabi macha adu ngaktuna chap leptuna leire magi chingnaba mong matau ubada nupa aduna changsilaklaga nahangna aibu sak khangdramale aisi ngasai kabuisingna hatke tawramba lairen aduna onbani nahangna aigi thawai kanbibagi damakta ai yamna nungaire ngasidagi aikhoi ani marup sanarasi nahak aiga loinana aigi yumda chatlusi aibu thawai kanbibagi pau tabada imana mamal jamlaba pot chai pirakani madu nahak hek lauganu nangna haigadaba haibabu aibu nungsibiduna pibige khallabadi imana siriba khudok adu pibiyu hayu nupa adugi wadu tabada lukhrabi macha adu pungak ngakre hoi mai paukhum amata pidana magi matung ilagi khara chatlaga paklaba ising ipak ama thengnarami marup aikhoi ani ising manungda luptharaga chatkadabani iyai asigi makhada aigi yum lei masak khangdaba nupa adugi wadu tabada lukhrabi macha adu yamna kire mahak mayum tana chelage khalakle nupa macha adugi akiba mong mataudu ubada lairena oliba nupa aduna ikhang khanghodana lauragi marup yengu nangi nakok mathakta chawraba uchek ama pairibasi lukhrabi machana khangduna mathak lomda yengkhatpada lairena oliba nupa aduna thuna yangna lukhrabi macha adugi makhwang kolaga makhoi ani ising manungda chong thakre makhoi ani na ising manungda asum lakpada mamai thangda ising leitaba akangba leikha thengnare mafam aduda makhoi gi phajaraba yum ama saduna leirami lairena onba nupa aduna magi marup lukhrabi macha adu mama mapagi manakta pusilaga kabuisingna hatke tawrambada magi mathwai kan bikhiba haukiba wari adu mathang sitna liduna tarabada mama mapa anidu yamna haraure mama na lukhrabi macha yenglaga icha nupa nahangna aigi amatta ngaijaraba ichagi mathwai kan bibagi damakta ai yamna nungaire aigi yumda leiriba mamal jamlaba pot chai mayam sing asigi manungdagi nangna pamba pot ama khallaga pujakho maduna icha nupagi mathwai kanbibagi mamal oinarasi magi wadu tabada lukhrabi machana ima aidi yamna lairaba ima lukhrabi na pokpani nahangna aibu nungsibirabadi nahangna siriba khudop adu engonda piyu ai madu yamna pami hairakle magi wadu tabada mahak ngaglami atai poti piba yai khudop asidi piba yade khumlakle mamagi wadu tabada machanupana mamada onsilaga ima marup asina aigi thawai kanbibadagi sidaduna ai ima khoiga unaba phanglibani natrabadi ai siramlagadabani nasa aigi thawaidagi khudop aduna mamal jamlabadi ai hinglubagi kanadre ai hojik lairen onduna chatkhraga kabui singi langda amuk thururage nahangna luna chana thamjaba khudop aduga leimina hawro asi hairamlaga machanupana mamai onduna chatke tawrak labada mama adu nungsa thiraduna machabu phare nahak ngaurabro karigumba nahakna sirabadi khudop asina kari kanagani nahak ka yengnarurabadi khudop asidi karisu mamal yaudrabani asi haiduna mana luna chana cheksina thamjaba khudop adu lokthoklaga lukhrabi machada sinare lukhrabi machana khudop adu magi khudom bida sijilaga makhoi ani mayumdagi thorakle lairena onba nupa aduna lukhrabi macha adu mayum tana thinbirakle maruf nangna
ngasi imadagi phangliba khudopsi achamba khudop natti khudop yayoibani nahangna pamba potchei pumnamak piyu haibada khudop yayoiba asina khudakta pigani aduna khudop asi yamna cheksina thamu mi amata khanghanganu asi haramlaga lairena onba nupa adu mayumda hanki lukhrabi masa aduna mayum hek yaubaga mama kauduna pukham ama puthora u harai masagi wadu tabada mama adu yamna saure acha thakti leiraktana pukham puthoktuna kari kanagani haiduna pukham puthora u yadre masana imungda changkhraga khudop yayoibada mama macha chananaba chak yensang ahauba pukhamda haptuna piyu hairabada khudakta pire madu ubada yamna haraure mama kauthokle pukham tengot thanna yauriba ahauba chak yensang mayamdu ubada mama lukhrabi adu ngakpada kham thengkhre numit adudagi hauna mama macha anidu awat apa leitana nungaina panba horakle lukhrabi machana mamada khul adugi khulakpagi macha nupi masak matau phajabi leisabi adu luhongnaba hairu haraklabada mamana khulakpagi manakta chattuna machagi damakta macha nupi piyu hairure lukhrabi wadu tabada khulakpana mama machana piba ngamoidaba mamal jamlaba pot ngakta piyu hairage piba ngamdrabadi maraina ikaiduna tokchakhini khalladuna hai lukhrabi isa nupi piyu hairabadi hayengi numitta sandang achauba ama sel khaujau ama sembung dabu ama nongthai baring ama aigi yumda yaholau madu ngamlabadi isa nupi asi nasa nupagi damakta namau oinaba pujakho khulakpagi wadu tabada lukhrabi adu hoi mai paukhum piramdana mathwai wana kaptuna mayumda halai mamana kaptuna changlakpa ubada masana kari taurabage hanglabada khulakpana hairakpa wa adu masada chithadana tami mamagi wa tabada masanupadu wabagi mahutta nokladuna mama yenglaga madugi damakta thawai wai bakarigino hairami imana hayeng ayuk anganbada punaba ai soidana pigani asumna mama macha wari sanaringaida numit tathokre ahingda lukhrabi machana mapanda thoklaga magi khudop yayoibada khulakpana hairakpa potchai sing adu piyu hairi khudop yayoibana potchai sing adu khudakta pire madudagi magi leinaba phajaraba yum ama sahalle manai masel mayam su leire okna okol thalle yena yengol thalle sanna sangol thalle ahing adu maha khulakpa amadagi hena nungaire nongalaga mamana hogalakpa matamda ahingda tawramliba angakpa thodok sing adu ubada mahak pungangakle mangla taibangla khangdre ayuk aduda lukhravina manaiga loinana potchai mayamdu puraga khulakpagi mayumda lakle lukhravina purakliba potchai mayamdu ubada khulakpa adu ngakle numittuda machanupidu lukhrabi machada luhongbire awat apa leitana nungaina pale nongma lukhrabi machana magi nupiga loinana khulakpagi yumda chatkhringaida ligi lubak manungda yamna cheksina haptuna thamliba khudop yayoiba adu manai amana huduna pukhre mahakna mayumda halaklaga yengbada khudop yayoiba leiramdrabada mahak mathwai wari nahal makhaidi mahak kanada su haidoklamde numit adudadi haidaba yadaduna mama lukhrabi amadi magi nupida khudop yayoiba phangbagi wari adu liduna tahalle lukhrabi macha adugi yamna singba mirol khangba hui amaga hogdong amaga lei makhoi anibu kauraga ahaw athum yamna pijaduna thodare aigi marup hui hogdong animak nakhoi anina nungsibiduna aigi mangkhraba khudop yayoiba adu thiraga purau madu purakpa ngamdrabadi nakhoi ani yum asida leiba kanadre mapugi yathang tabada hui hogdong anidu mathwai wana khudop yayoiba thiba thorakli chatna makhoi ani kadaida chattuna thirusige wa tanaba horakli hogdongna huida yenglaga maruf aikhoi anina lapna chattuna thirabasu ngamloi phangsu phangloi aduna aikhoi ani narak asida lotuna leiraga loksing singna uchi ama phanaba hotnasi aikhoi anigi uhut sinduna mabu thihansi hairakpa hogdonggi wadu tabada huichu yaningladuna makhoi ani narakta lotuna leire ngaihak leiraga loksing singba uchi ahal ama machinjak thiba thorakpada hogdongna uchi edu pharaga makhutna pairaga huida maruf nahangna uchi asi makoktagi charau aina mamaidagi charakke hogdonggi wadu tabada uchi ahal adu kibana thak nikle ibungo animak aibu hatpiganu
nakhoi ani na pamba pot adu hayu ai pige uchi gi wadu tabada hodong adu phak phak nokle phare nangbu hatpiganu hairabadi aikhoi anibu yokpiriba ibungo adugi khudop yayoiba ama manai amana huduna pukhre madu phangnaba thirau mafam asida aikhoi leiramge hodong gi wadu tabada uchi ahal aduna thiruge hairabada mabu thadok piri mahak khudop thiba chatkhre uchi ahal aduna yumthong khudingi changduna thibada thiba phangdre mamai thangda mana wakhal tawraga lukhrabi macha adugi ahal oiraba manai amagi phaklang ahobada changlaga imungda lotuna leire ahing athengbada manai aduna khudop yayoiba adu puthoktuna yenglaga magi phi hapa lubakta amuk thamjili madu uchi ahal aduna uhauraduna nupa aduna hek tumthakibaga lubak adu chikthatuna khudop yayoiba adu machinna chiktuna puraklaga hui amasung hodong ani da pire khudop yayoiba phanglabada makhoi ani yamna haraure uchi ahaldu hanna thagatuna nachinjak thijaruro thadok pikhi khudop yayoiba adu phanglabada kanana madu puraga mabungoda sinagadage makhoi ani khanaba horakle hodongna aigi imaida lengsinduna khudop asi puge haibadu huina madu phatte mina ugani aina yanungda umduna purabadi mi lai kanana chu uba phangloi hairaki asumna makhoi anina puningduna ai puge haina hanna mare yetnaraga lausing singba huina marup aikhoi anina wana thiduna wana phanglakpa khudopsi aikhoi ani lamjen thoknaduna puminasi aina nangondagi chahi hali ahalni ai hana puge mathangda nang pu hairakpa huigi wadu hodongsu yaningle huina khudop adu mayada umduna purakle khara chatlaga khong ama thengnei khongda tawriba ujau aduda makhoi anina tungduna lanbada ising iyaida chawraba nga ama chaduna leibadu ubada karam chawba hui aduna lakadabagi gau khongbada mayada umliba khudop adu isingda takhre khudakta nga aduna khudop yosillaga pukhre makhoi anina isingda chungthaduna nga adu phagi hotnabada ngamdre nga adu lotkhre makhoi ani wabana nungsa thabe thonduna kangphalda kakhalakle makhoi anina karam tawraga nga asi phasige khanabada wakhal thoktaduna leiringaida arapada sanamba matai manauna wari saduna lakpadu tare madu ubada makhoi ani chenchin khiduna mongsong marumda lotuna leikhi sanamba matai manauna makhoi gi manak hek yorakpada chongthoraktuna huina sanamba laba phare hodongna amom phare huina sanamba labadu makhutna pairaga aina phajaba sanamba laba asi aigi saruk oijarage harak labada hodongna nangi oijaro aisu aina phajaba amom asina aigi saruk oijarage aikhoi ani amamam yenarasi khumlagi makhoi ani gi wadu tabada sanamba labadu nungsa thiraduna ibungo animak aikhoi bu hatpi ganu aikhoi ani leitrabadi isa piksaksing adu chadabana siragani ibungo anina tau haiba thabak adu thaudabiyu aikhoi soidana pangthokjage hairakle sanamba labagi wadu tabada huina phare adudi aikhoi gi khudop ama khong asida leiba nga achauba amane yotsinduna pukhre nga adu pharaga pirabadi nakhoi ani bu thadok pigani hairakle aikhoi ani changduna nga adu pharaga pijage haijabadu hodongna yadre nakhoi ani punna chatpa yade nakhoi ani gi manungda ngamgadaba ama chatlaga nga adu pharuso amana aikhoi gi nakta lengdana leigadabani nakhoi ani punna chatmina khraga halaktrabadi nakhoi bu amuk thiba ngamoi hodonggi wadu tabada huina hodongbu singni thagatli sanamba labana chatkiduna khongda leiriba chawraba nga adu phaduna puraklaga makhoi anida pire sanamba matai manau anidu onthokpagi laibaknida nga phaba lakpura haibabu siramganida haina wari saraduna chatki hui amasung hodong anina ngajau adu halaga mabuk manungda yauriba khudop adu lauthoklaga nganam namlaba khudoptu isingda chamthoktuna nung amagi mathakta thamlaga phogdoklami makhoi anina nung adugi nakalda phamduna khudop adu kangnaba sangbada ngaihak uirure matam asida nongthakta pairiba umaibi amana khudop adu ubada thuna yangna paitharaklaga khudop adu machinna chenduna pukhre makhoi anina khongladuna umaibi gi matung inaduna tanarakpada umaibi adudi chawraba upambi amagi matonda tungduna leikhre huina hojik aikhoi anina apaiba umaibi asi karamna phagani haraklabada hodongna aikhoi gi mangda leiriba chingjau asida tokpa pharusi mabu umaibi phahansi khumlai
ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯂꯣꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ "ꯑꯩ ꯂꯥꯕꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒꯦ, ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯆꯥꯔꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯣꯛꯄ ꯂꯥꯕꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯧꯗꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯖꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯛꯄ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯇꯣꯟꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯦꯠꯂꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯑꯃꯣꯝꯕꯨ ꯐꯝꯖꯤꯜꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯎꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯊꯗꯨꯅ ꯎꯁꯥꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯛꯄ ꯂꯥꯕꯅ ꯎꯇꯣꯟ ꯂꯣꯝꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯪꯊꯔꯤꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯆꯤꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ "ꯃꯔꯨꯞ, ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯩꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯔꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯨꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯃꯃꯩꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯡꯊ ꯃꯥꯡꯊ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯔꯒꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯥꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯨꯝꯁꯤ." ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯨꯏꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯐꯩ ꯆꯥꯒꯅꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯩꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯍꯥꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯄꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯏꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯊꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯨꯏꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯇꯤꯜ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯍꯥꯞꯄ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯤ ꯀꯥꯡꯊꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯔꯣ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯕꯗ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯏꯅ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯗꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕꯣꯡꯖꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯏꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒ ꯍꯨꯏꯒ ꯉꯪꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯅꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯨꯏꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒ ꯑꯅꯤꯗු ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯁꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯉꯪꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃꯒ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯨꯏ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯥ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯪꯂꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯗꯝ ꯁꯥꯡꯗꯝꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯒ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ
minungsi khangba samuna nungsibiduna mama hatkiba saji labadu masak taku hatpigi hairare huinau anina aikhoidi saji labagi masak khangde hairabada samuna aigi itung ilau sadi thirusi hairakli samugi wadu tabada huinau anidu mathwai nungaire samubu hanna thagatli achauba samuna mang tharaga huinau macha anina chelna matung induna lakpana asongba umang ama thengnare huinau macha animak hojik asongba umang asida ai lotuna leirage nakhoi anina mangda uriba narak mungsong asida lumduna leyu saji labadu lakpa ubaga nakhoi anina khongduna mabu thatlu ai laklaga mabu hatke asi hairamlaga samu adu asongba umang manungda changkhraga lotuna leikhre mahusana huidi short pek lauba makhol taba yade masak udrabasu hekta khongi narakta sa uchekna chatpagi makhol tabada saji laktrabasu huinau aniduna chenthoktuna gau khunglai huina khongba makhol tabada saji laklama leikhaladuna samu adu khongkap launa thangduna huinau anina khongliba mafam adu tana lakle saji leiba udrabada samuna saji kadaida chatkhrabage hangbada saji laktuna khongba natte sa uchekna chatpa lengbagi makhol tabada khongningduna khongbani khumlai huinau ani aduna makhoi ani gi wadu tabada mabuk phaba samudo nokningli handa mukti nakhoi ani tuminna lotuna leyu saji lakpa uba matamda khongu hairamlaga samu adu magi lotpham tana amuk chatkhi asumna narakta lotuna leibada huinau anidu tumningduna ngaihak tumthoklure makhoi anina mikap thorakpada uchina chatpagi sot lauba makhol tabada khongngingbana khangba ngamdaduna gau amuk khonglai huinau gi makhol tabada lotuna leiriba samu adu saji hatkadabagi lakle saji laktuna khongba natte hairakpa huinau ani gi wadu tabada samu adu saure nakhoi anina ngaihak leitana khongbagi makhol tabada kai thoraktuna aibu hatnaba yai aduna ai nakhoiga lonana leiminaba yadre hairamlaga samudi sauduna chatkhi samuna sauduna chatkrabada huinau anina wa khanaba horai aikhoina chau sangi mapangal kalli khaliba samubu hatpa ngamba mathona leiba kai su thirusi mangonda ima hatkhiba sajidu hatpiyu haijarusi lepnaraduna makhoi ani kai thiba muk lakle makhoi anina koina chattuna thirakpada chawraba kai ama thengnare kai adugi manakta akiba leitana changchillaga mama hatkiba saji labadu hatpiyu haijarabada kaina harauna yabire adudagi kaina mang tharaga makhoi ahum saji thiba lakle khara chatlaga saji thiba phangdrabada kaina hairaki huinau macha nakhoi ani mafam asida lotuna leyu aisu asongba mongsong asida lotuna leige nakhoi anina saji lakpa hek ubaga khongduna thatlu ai chelaktuna sajidu hatlage asumna hainaduna huinau anidu narakta lotuna leire kaisu asongba mongsongda lotpa chatkre ngaihak leiraga atopa sana chatpagi makhol tabada saji natte khangna huinau anidu khongningbana khangba ngamdaduna khonglakpa makholdu tabada mongsongda lotuna leiriba kaidu ngangduna chelakle saji leiba udrabada saji kadaida chatkrabagi hangbada huinau anina saji laktuna khongba natte atopa sa singna chatpagi makhol tabada khongningduna khongbani khumlakle makhoi ani gi wada tabada kai adu yamna saure aina saji laklaga khongu hairaga nakhoina khongningduna hekta khongbasi chumde nakhoina khongbagi makhol si tabada taibang mina kai leire khangduna aibu hatkadabagi tanarakani aduna nakhoiga aiga leiminaba yadre chatlo haiduna huinau anidu tanthokpire kaina tanthokpiraba huinau anidu mathwai nungaitana kaptuna lakle sa pumna maktagi chawba sangba mapanga leiba samubu hatpa ngamba kaini kaibu laina hatpa ngamba taibang mini khanglabada makhoi ani taibang mi thiba lakli makhoi anina taibang mi haibadu kadaida leibage hangladuna umang wamang kaya samduna thiba phangdre mamai thangda makhoi anina yamna pak chawba lamhang ama thengnare lamhangi mataida ujau pambi amagi mathakta yum saduna leibadu ure huinau anina magi manak tana lakpadu ubada taibang mina nungsibiduna makhoi anibu harauna kausilai nakhoi anina aigi nakta lakpade kari hainingba leibage hangbirak huinau anina haukhiba wari pumnamak mathang sinna liduna mama haliba saji labadu hatpiduna laman khumbiyu aikhoi anina ngamba nangi nateng panggi harakle huinau gi wadu tabada taibang mina
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯣ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯃꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯗꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯦ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯕ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯍꯥꯎꯔꯕ ꯆꯥꯛ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯦ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯣꯡ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯥ ꯁꯟꯅ ꯅꯩꯍꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯄꯤꯖꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯥꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯟꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯖꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯁꯖꯤ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯃꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯨ ꯁꯖꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯦ ꯁꯖꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯅ ꯁꯖꯤ ꯇꯝꯅ ꯂꯪꯂꯛꯂꯦ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯗꯨ ꯁꯤꯔꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯈꯤ ꯁꯖꯤ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯍꯨꯏꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ